tutau e mesulang e mo iuai er a tia el techall el kuk mer tiang e mo smodii a teletelel a ureram me a ureor el ki mo ruul er ngii er chelecha el taem. Di uchei er a bo dosaod er ngii e bo kulengit e bo kudars a sus er kid el mo er a Ibedul me a Bilung, Governor me tirke el Speaker me a legislators er a Oreor el rokir. E obengkek el ngar tia er chelechang a ngar er ngii a kid el Russ me a Paul, a Russ a veterinary technician er kemam, Paul a animal control officer, supervisor, me ak di mo odersii a ulaol el mo er tir, e tir a mo osmodii a teletelel a ureor, me aike el kuk kora ker, me a ngera ngklel ngar er ngii, e bo lsebeched el omekedong el mei, e bo lolasem el mo er aike el kuk bab el sebecham el rokui el mo onger aike el ker el mo er ngii. Kom mesulang. Mada me a ungil tutau e ngak a ngklek a Russ Alfonso, ngak a vet tech er a Koror State Animal Shelter. E a kuk mle er chelecha el tutau el mo mesaod er sel dung clinic side er tia el animal shelter. Sel dung clinic side e ng uai a de bo er a hospital. Sel omei ng ngar er ngii a olsech er a charmem, miltuch er a mlai, e ikel rokui el tekoi er a sel hospital, sel omei e kemam a meruul. E ng ngar er ngii a tekoi er a beluu el kmo ki locha mla close e di mla mo aika el private. Ng ngar er ngii a okiak er kemam me a lemo meketet el diak el mei sel lemei e te kmo a rengmam e kom mla close. Tia kid a Koror State Animal Shelter a open el dirkak a ta el close. Me aki olengit me a lsekum kom rongesemam er chelecha el tutau, e mo mekedong el mei er a 488-5645, me a lechub a 1808, e meruul a appointment er a charmiu, e a omei e ng sebechemiu el melai a keruul a lot, a somiu a spay neuter me ng kmal sebechel, ng ngar er ngii a toktang el ngar er a animal shelter el sebechel el omotk a charmiu, katu me a bilis. Dirrek el secher el somiu e mngai el mei me a toktang a loes, dirrek el secher el ngak me a chairman el mechas a toktang a ki mes. E ngka el toktang er kemam a dirrek el sebechel el meruul a ikel ordo. Sel lsekum a charmem el bilis a miltuch er a mlai, el mla mechimal, ng mlo it, omei e ng sebecham el mla X-ray, e kuk mo mesa el kmo ngera sebecham el rullii el kirel a charmem el miltuch el mla mechimal. A tia el surgery el spay me a neuter a kmal di mo er a bilis me a katu. Ng ngar er ngii a dengua el mla mei el kmo se ng sebechemiu el me motk a ilel a chermam el babii. A kumdasu e sel a kirel mo a tekoi er a sers. A kuk ko mekedong er a rechad er a sers le ko omes a chermiu el babii. Aki kuk kora di ngar er a mekekerei el charm er chelecha el taem. E me aki di omeklatk er a rechad er a beluu, a lsekum kom somiu el oucharm, katu me a bilis. Sel rechediu el mla chermiu e moutang el mei er a obis, moutang el mei er a Koror State Animal Shelter, e tia dirk osisiu a basio er kid. Dirk ngar sel bebul a Ngemelachel, sel mo er sel mechut el ngar er a Belau, sel mo olengasech e ki di chimo el sment el bla lengar sel bab. Me a omei e ki mo er sel bkul er a bab el sebechemam e kuk mesa a chermem el bilis. Me a lsecher e debsa keruul me kuk lak luchul el oiuul el mei er kemiu a rechad el oucharm. Ng kora di kid a soak el mo kmu er chelechang e kuk lebo er ngii el chad er a bedikl me kuk lebo el kora mechisii sel kemam a mle kmal somam el mo ouchais er ngii er chelecha el tutau. Sulang. Saul a Russ, e uchei er a lebong el kuk chad er sel, tirke el chad er a animal control officers, tirke el kuk kurerir a mera el melai a charm, aike el dolekoi el uasei stray dogs me a disown. Tirke kid meketeketang el diak a ureor el ngar er ngii, a ureor a ngar er ngii, ng mle mondai er kemam a dimlak a kar el mla er ngii el sebechel el kudmokl aike kid el ureor. Chelecha el taem e aki merem a dum er kemiu, ouchais el uasei ng mo er ngii a kermam, aki ready el omuchel el mo sel ureram er a ki meruul er ngii er a uchul a before el merael aika el hang el melai a kid el charm. Me ng tiang a ng ua de bechisi el mo er a rechad el uasei a lsekum ng ngar er ngii aike kid el stray dogs me a lechub ng unwanted el charm el aike el diak el chermed e me mriid a komi me a ngerang ngklel a blai, e ng sebechiu el omekedong el mei, e aki mo sel mo omekedong el mei, te mo report er kemiu, e merekong e mo dmaut a ureor el base er a blo bechel a report. Me a lsekum ke mle call er a ua chelechang, e lak le call er chelechang, e ng diak el belkul el uasei ng di ngak el nguu a report er kau. Ng ngar er ngii tirke el kuk mle report er a uchelel, me te ngar tirke kid, e merael el mei er kemiu. Ng ngar er ngii a blechebechir a calls, ng ngar er ngii a blechebechel a calls el oltirakl a tirka kid el officers. Dirrek el soad el mechisi el uasei a schedule er a omelai el ikei kid el diak a chad el oucharm el bilis, me aike kid el mla mo diak el soad el charm, a mo tuobed, e ki mo omuchel er a ureor el omuchel er ngii er a Ngermid, e oba el merael el mo oltobed er ngii er a Ngerkebesang er a mereched el taem, me se kdu mereched el taem e kede omes er ngii er a chelsel a chelecha el week el maybe ng omuchel er a Thursday, me a lechub e ng next week el omuchel er a Monday, e a rechedemam a mo full time el ngar sei kid el ureor, tirke kid el animal control officers a mo full time el ngar sei kid el ureor, el tuobed a le tutau el mo er a Ngermid, e ngar sei kid, e melai aike kid el charm, me sebechir el daitai e te locha kora spend a, let's say, ng eru klebesei, ng edei klebesei er a Ngermid, el kuk melai aike kid, e move el mei er a Ngerkesoaol, Ngesaol me a Ngermid er a osisiu el taem, e move el mei er a Ngerkesoaol, e merael el mei er a chelsel a beluu, el mo lmuut er a Ngerkebesang. Ng klou a ureor a ki medengei a ki dirrek el, kede dirrek el omais er a rael a le tutau me a le after a ureor, sel dorael el mo ureor, me a uriul er a ureor, e dorael el mo kairirei, kede omais er a rael. Kede omes er a ildisel a charm el ngar er a tkul a rael, el dirrek el kmal klungang, me ng sei kid a ureor el ki bo moltaut er ngii er a mereched el taem, el lak el week, e ng Monday er a next week for sure, e ng dmaut er sei kid el ureor. E aki mo a tkul er bab el sebecham el olengeseu er a kakid el buai, me a rokui el chad el tir a kuk ousbech er sei kid el ngeso er a kakid el animal shelter. Ng ngar er ngii a teletelel tia el ureor, el sel lsekum ke omekedong el mei, let's say, a blik, a kumekedong el mei, e uasei ng ngar er ngii a charmel a tonari er ngak el me mriid a kakid el komi er a blik, me tuong er a mekeskesel a blik. E ng sel ki mekong, a lechub e tirke el officers sel ekong, e te call me ko mesekau, e ask er kau el uasei, a ldi lungil er kau a ki set er a bedikl er a mekeskesel a blim. Sel lsekum ke kongei, e te set er ngii er a mekeskesel a blim. E sei kid a mo betengel a ureor, me aki dirrek el kmal olengit er a ngeso er a rechad er a beluu el uasei, sel lsekum te kong a re officers, e ask el uasei me kim set, a lsekum ke ne complain, te uasei me kim set er a kakid el trap er a blim, e mkengei, me bo lsebechir el set er ngii, me aike el bilis el eko er a mauari er kau, el siseb er a chelsel, e bo lsebechir el ngmai aike kid. A kakid el llechul a, kede di, ak di lmuut el recite sel llechul a Koror State, a llechul a Koror State er a leasing law, a kmo el uasei, a kakid el bilis, a kirel contained er a property er a owner. Sei a belkul a kmo el uasei a charmel a lsekum ngak a oucharm a bilis, e a bilis a kirel di kiei er a mo er a blik. A lsekum a kakid el ak tuobed el mo walk er a charmek el bilis er a public, e ng kirel llechotel, e ngar er a leash, el ngar er a under a supervision er ngak er a bek el taem. A lsekum a kakid el charmek el bilis a tuong er a public area, e ng kirek el ngak a mo clean er sei kid. Me ng ngar er ngii tirke el dorael a le tutau, e kede omes er tir el walk a charmel bilis, e olab a tutu. Aike kid el tutu, sel letong a charmel bilis er a tkul a rael, e te nguu sel tutu el nguu, e nguu el otungii er a blil a komi. Sei kid a ta er a practice el ki kmal mo ngelechel er a rechad er a beluu el uasei ng locha ungil practice el kuk te bo dousbech er ngii, le ng teblo el tekoi a rruul. Ng kudmeklii a environment er kid, ng diak dorael el merderd aika el mekngit, me a osisiu el taem, e ng tomer a ua oidel a rakt er a kakid el ua lot me a bebil er a rakt el ngii a ngar er aika kid el mekngit er a charm, el kuk mer kid a rechad. kora di ikeikid e a lsekum kuk ngar er ngii a additional e ak ask er a Uras me a kid el Paul me bo lsebechir el. Kora melekoi a chairman el kirel a rakt er a bilis me a ikel stray dog, e kuk kora mekletkak er a ikakid el lepto. Tia el lepto a diak di el rektel a beab, aika rektel a rokui el mammals. Ng di ta el katu a dirkak ta el ki mesa el mei el smecher er ngii. Ngka el lepto sel blechoel el mo mesesechul, e aki mo mes a puppy me a meklou el bilis el me soiseb. Me aki olengit er a rechad er a beluu me se sel lsekum kom mo smecher a chermiu, e momes er ngii el kmo mla mo yellow a dingal me a ikal kams er ngii me a ikal chelsul a medal. E bo mkerekikl el omorutech er ngii mo bai el mei me a lechub e mkolem a rechedemam er a Ua Paul me le tobed el eko el nguu, le ng diak el ngar er a sel losech er ngii a chad er a blai. E ngka el lepto a diak di el bo el ngar er a charm, ng dirrek el sebechel el mer kid a rechad. Me aki kora di omeklatk er a rechad er a beluu me a lsekum ng ngar er ngii a redirk a remelim a ralm er a tank e bo mkerekikl el clean a chad me a tengkiu le ng a katu a sebechel oteklii a beab el nguu el mo er se er bab e ng ruebet a uchul e ng lotungii er Oeaol e nguu el mo er a chelsel a tank e kede me melim er ngii. E se me a mesisiich el rakt e ng kmal ngar er ngii a bilis el mla mei me aki check e a blai a mo smecher a rechad er ngii, kmal meringel el rakt. Me aki olengit er a rechad er a beluu me ng dirrek el kora di omeklatk er a rechad er a beluu sel lolekoi er ngii a chairman el kirel a ikal registration. Bilis sel lemei a, aki orrenges a rechad er a beluu el kmo sel kim ngar er a ikal bilis el mong e ng diak lomngur. Aki mla receive a calls. Bilis sel ngar er tirka el animal control officers el kemam el mei. E ng ngar er ngii a kelel, el ngar er ngii a imelel er a bek el sils. E ngka el Paul, ngka a oungerachel er tirka el omdechem a bilis. Ngka a oungerachel er tir el bek el sils e ng check el kmo tirka el buik te msa kelel a ikal bilis, te msa imelel. Toktang me ng dirrek el kmal make sure e ng ngar er ngii a rokui er a ikal bilis el diak di el ngar er a chelsel tia el kuk di mengiil er sel temel a ua Paul el kuk mo omechiuaiu. Me aki di ouchais a rechad er a beluu el kmo sei a lsekum a chermem el bilis a ulebetech me ng mle er a animal shelter e kelebekikl er ngii le ngar er ngii a kelel me a imelel. Ka kid el Uras a mesaod er sei kid el uasei a lsekum a chermem el bilis a obedikl e a lechub e te ngiluu tirke el animal control officers el nguu el mei er a animal shelter e diak kobekikl er ngii le ng mera el ngar er ngii a kelel me a imelel. A di llach er a Oreor er a Koror State a kmo el uasei after a 48 hours, e a lsekum a chermem a diak el reclaimed, me ng diak mreclaim er a chermem, e ng subject el mo, el bo lebechiuiuii. E sel bo lebechiuiuii, e belkul a uasei mo er sel kemanget el iuai, el diak el lmuut el mekiis, me a lsekum a chermem a mo dibus, e please e mcall. A lsekum a chermem el bilis a mlo dibus er a blim, e mo dengua el mei el uasei, ka mesang ka kid, describe er ngii, me di el uasei ka mcheck el uasei ngka el chermek a ngar er ngii, ng diak, e ki mo ouchais er kau el uasei ng ngar er ngii, me a lechub e mdrive el mei. Kmal di ungil omdrive el mei. Earlier ak milsaod er sel llach er a Koror State el uasei ng kirel contain a chermem er a property er kau. E se osisiu el taem e ng soak el mo meketeklii el uasei ng kirel el kmal kired el register a chermed er a bek el rak. A registration er a charm a expire er a every December 31 er a bek el rak. Me ng kired el register a beginning er a ka kid el year, e ng kuk ungil el ta el rak. A lsekum a chermem a blotk, me ng diak el reproduce, ng diak lomechell, a lsechal me a redil. E le blotk el diak lomechell, e ng di ta el registration, e ng di kirem el me register er ngii, ng ua tag er ngii, me ng mo kltukl el uasei ngkang a current a registration er ngii. A lsekum a chermem a diak el blotk, me ng sebechel el omechell el contribute el mo er a overpopulation, e ng $10 sel registration. E ng dirrek el osisiu el ta el rak, ng once mregister er ngii er a beginning er a year, ng diak mregister er ngii el mo end. Aki melasem el meruul er ngii el mo beot er a rechad me ng di chelsel a November el mo December, e aki start el open a registration el kirel a next year. E sei kid e kemam a mla ngmai a tag er kemam, me aki kuk start el open el kirel a registration er a bo el next year. Me please e mo mekedong, aki kmal omengelechel er a rechad er a beluu el uase mo mekedong el mei, e dekedmokl aike kid el babier, ng mekekerei el tekoi, e sel uriul e lak de register el mengai a cheremed el mei, e ng mocha uchul a mondai er a kuk delongeled me ng, please e dekedmokl aike kid, aki kmal olengit er a rechad er a beluu el uase dekedmokl aike kid, e aika el cheremed a dirrek el kede osisiu el rokui el soad a charm, me ng di tirke el kmal sorir a charm el ua ngak me a Uras me a Paul dirrek, me aika el chermam a part er a family er kemam, me aki kmal make sure aki register e olab el mong er a hospital el mo er aike el iobo er ngii me aike el kuk teletelel a ukeruul er ngii. Ng sulang e. Ng sebechiu el ouchais el kmo ng uase ng ua ngera el di sel a bilis er a beluu er Oreor er chelechang, sel mdu er a se ng kmal betok a bilis el di domes el merael er a rael, ng ko kora keep track er a ildisel a bilis. Me a ngera el bedengel a bilis a ngar er ngii el ngar er Oreor? Okay, ng kmal ungil ker tilechang. A di tilechakid el uase ng tela ildisel, approximate numbers, diak ki mo oba el information er chelechang, me ng sebechek el mo omesang, maybe mo base er sel kuk survey el tirka el chedemam a ngiluu er a kakid el ngeru el rak, ngedei el rak er a memong, e te ngiluu a survey er a kakid el chelsel Oreor, el ulemes er a ildisel a charm el uase ng telang. A kakid el, aike el kuk report er kemam er aike el kemam a omechiuaiu el bilis er a chelsel a rak. A sebechel el ngar er a delongelel a ta el mo bedul 2,000 er a chelsel a ta el rak. Kmal imis el klou. Chimo el bilis e, Sadoi, Mudelong a sebechel el chimo el redil bilis, me chimo el sechal bilis. A chelsel a ta el rak, e ng sebechel mla mo dart me a derengel a rengelekir. O, me a di teblo el bilis. A lsekum ng diak lobotk, e a chelsel a ta el rak e ng sebechel mo dart me a derengel a rengelekir. Le ng a bilis a ngka kid a Uras el kuk chad er a klinik, dirrek el ngak me a kusisiu el chad er a klinik, a bilis a di ol 65 days. 65 days. 65 days el di ol, e merekong e mechell. Kede mo kora omes aika el cheremed, e omtab el ng blechoel sel lobechel, e ng klou el number a redil, e kekerei a sechal. O, e a tirke el mechell el mekekerei el redil, a chelsel a 6 el buil, e tir a mla mo sorir el reproduce. Me sel kuk el bo el reproduce, e kede, let's say, ng mlechell a bilis el eight a rengelekel, e a five er ngii a redil e a three sechal. Chelsel a 6 el buil, e aike el five el redil a mla mo sebechel el reproduce. E kuk reproduce el eight a ngar er a okeuang. Sei kid a kora rechedel me a teletelel a uchul me kede kmal kora ngar tiang e melasem el olengit er a rechad er a beluu el uasei, me mtebotk a chermiu me lak el reproduce el uaisei kid a klungel. Kabong, caller, ke ngar er a air. Station, kau me a toktang er a Animal Center. A ker a ko, ak mle uasei, ngka el cheremek el bilis el kora mengelengel a bsechel, ng ngior er a omengang, and then ng ngior er a omengang me ng olengel a bsechel el uldimukl er a rektel el olengel a bsechel. Sei kid a kora ker. Sulang er a ker e bo kudersii el mo er a Uras me kuk el bo el answer sei kid el question. Sulang e caller er a ker. Sel olengel a bsechel a charm e ng kmal betok a mo uchul. Ng ngar er ngii a rakt el ki mo mekedong er ngii me ng Demodex, ng charm el omang er a skin er a charmem me ng mo kaireberebt a ikal bsechel. Me a lechub e ng ngar er ngii a allergic er ngii, ikal charm a dirrek el ngar er ngii a allergic er ngii. Me aki blechoel sel kmal tilal kerim e caller a mera el betok a remla mekedong el mei er ngii. Me sel lomekedong el mei me kmal somam el melekoi er tir el kmo mngai el mei. Mngai el mei er a hospital, me sel omei e kemam a mo meruul a test el kmo me ngkang ngar er ngii ngike el charm, me a lechub e ng kuk ngar er ngii a lebo el allergic er ngii el kall, ng dellomel, ng ngerang ngklel me mo mengelengel a bsechel. Ng dirrek el sebechel el mo er a ikal shampoo er a charmem sel bo mo mechar a stoang, sel kuk bo mo mechar a shampoo me ng ulemem el kuk bo lolengel a bsechel, e kuk mchange. Lak di molemolem el melecholb er ngii, ngii di lolengel a bsechel. Dirrek el kelel me ng sebechemiu el kuk longa er ngii, ng ko a merberebt a bsechel, e kuk kom change er a kelel e mo omes er ngii el tang e 2 el buil e kmo ng melemolem me a lechub e ng. Me a lsekum ng di melemolem me kom change a shampoo me a kelel, e ng sebechemiu sel omnguu el mei e ki kuk mo check er ngii kmo ng, me ngkang ngar er ngii ngike el rakt el domekedong er ngii kmo ng Demodex el mo tebkabk a bilis, ng olengil a bsechel el mo tebkabk. Ngii a kmal ungil sel kerir ngike el collar, mera el betok el chad a omekedong el mei el kirel a ikakid el olengil a bsechel a bilis. Kmal betok a mo uchul, ng oba ng cherarkas, e a chairman a ko milekoi el kirel a bilis el kmal ungil domotk me lak bo lomechell. A di kumeklatk er a rechad er a beluu el sorir el mo adopt me a lechub e loucharm a bilis. A bilis sel ta el omnguu e ng commitment el omerellii el kmeed el 15, 16 years a lifespan er a bilis. Me ki mo olengit me lak di mnguu a bilis er a tonari, ng chedemiu, e mnguu el kom mo charm er ngii el a di mo 6 months e telang e merekong bo mosebek er ngii me le kuk bo lurerel a ball el mo melai er ngii. Me a rechub a rechedemam er a Koror State el tirka el merael el melai a komi el bo lolai a komi er a blimiu e kuk loltoit er tir e. Aki kmal olengit a ngeso er a rechad er a beluu el kirel a ikakid. Somiu el oucharm e mcommit yourself el kirel a 15, 16 years. Melekoi a Russell sei kid el commitment el mera el uaisei, sel dengua charm el kekerei, e ng a ngalek, especially a ngalek er a blai a soal e ng kmal kekerei me ng cute, e sel lorael el mo klou e kid a mecherei me ng mo rikl e kerrikl, me ng kede mera el kired el sel bo dolai a charm e kede omdasu er sei kid el klemengetel a taem el kid a mo oker el obengkel. Kabong, caller, ke ngar er a air. Sebechek mo dmu er a tiang. Alii, ungil tutau. Yes, ungil tutau el mo er kau e chairman, e tia kid a kuk eko er kau. Kau ngar er a chellmem el bilis me a katu. Se me a teblo el katu el chermek. Chairman, ak kuker er kau el kuk dirrek el answer er kau, ng di kuchais er kau el uasei a bilis me a katu, sel doucharm a lsekum ng lus el bilis me a katu, e longemoch me a lechei, e ng diak lengar er a blim. They go outside el mo er a bebil er a obliil. O, ng uaisei kid, e ng sel betok el chad a omekedong el mei el uasei, a ilel chermel a neighbor er ngak a mla mei er a blik e kikingel a blik, e ng di uasei a bilis a diak el lechei er a blil. Mera el uaisei kid el tekoi, kede mla mes e omtab er a teletelel a bilis el uaisei kid. A bilis a kired el train el mo, me ng mo medengei el uasei, ngar er ker a basio er ngii, e ngar er ker a lechei er ngii, ngike el rubak, ngike el caller a uleker el uasei, ngar er ngii a chermek el bilis, oi, ngar er ngii a chimo el chermek el bilis me a teblo el katu. A chermek el bilis a blechoel el medengei el uasei mo er tia el end er a tia el kuk property er kemam, e mo er sei kid, e ousbech er a, e tuong er sei kid. Me ng aika el bilis a kired el olisechakl, me ng sel dosisechakl, e ngii a mo medengei el uasei mekerang. Me a di osisiu, ak mo ngar er a tekoi me a bilis a kiei er a chelsel a blai, e ng kired el make sure el uasei kede osisecheklii el uasei every after a meal, e kede nguu el mo walk er ngii, me ng ousbech er a benjo, e kede nguu el mei er a chelsel a blai. Sei kid e ngii a mo medengei el uasei, ngak a diak el kirek el ousbech er a benjo er a chelsel a blai, ng kirek el mo rikl, e ak mo er tia kid el basio. Sei kid a kuk teletelel a dotrain a chermed el mo uaisei. Kabong, caller, ke ngar er a air. Tutau. Aika el ngak a oucharm a bilis, me a ulak, ngak ngike el ko el milsaod er a bsel a bilis. Ngak a oucharm er a bilis, ngka el bilis a mngai aika el kall er a stoang, e mngai aika el lodoim el ki mongang. Ng diak longa er a meng. Me ngka a tmuu er a blai e tuobed. Me ngka el bilis a ungil el omengur. Ng diak el bo er a obliil. Ng di ngar er a blil a Belau a mkesekesei el mo er a kora bkul. E merekong. E ngka a bilis el in and out er a chelsel a blai. Le ngka a mengal tutau, el mengal sueleb, el mengal kebesengei. Me a lebo er a extra, kuk mesa ikel extra er a kede rongel a ka, tia el kora klebesei kung. Sei kid a teletelel, me aki omengur e ng diak el bo lomengur. E ng temam el omengur, e ng kuk diak lomengur, e ng mo merek a blengur er ngii. Me a lechub e ng di ngar er a blil, ng di ta el klekad, Sakari, a nguu el otebedii, e merekong, e mong e mei. Le ng teito, tela Sakari, mo tuobed e mei in. E ng di ngar er a blil. Ng lomengur, ng diak bo ltobed. Ng ukai. Sei kuk teletelel a kumekeroul a bilis. Bo el uaisei. Thank you, bye. Ng kmal mesaul ngike el caller, e me a klou a belkul el tekoi el dilu ngike el caller. Me a klou a belkul el tekoi. Aika el bilis a uchul me ng mo remurt el mo er a blil a komi, a lechub e ng mo mei a ngerang ngklel a osiik a kall. Me a lsekum a cheremed a blengur e kltukl a temel a blengrul, e ng kmal diak el bo lomriid a ngii di el ngera el medengei el uasei, tia kid me tia kid el taem a kumengur er ngii, me ak ngar er ker e omengur er sei kid el taem. Aika dolisechakl el uai a rechad el sel dosisecheklii el uasei, tia kid a blil a blengur, e kede ngar sei kid e omengur, tia kid a blil a ngerang ngklel e ngar sei kid. Kmal mesaul ngike el caller, e a kumdasu e ng sebeched el kmo el, Russ, ng sebeched el kmo el uasei, ngike el caller a kmal meduch el train er a chermel bilis el sei kid el teletael. Mesulang e. Te ngar er ngii a rechad el oker el kmo se ng ngar er ngii a kora llach el require el kmo se chimo el household ng kmal kirel tela a chermel bilis me a lechub e ng kirel tela katu el ngar er a chimo el household. Ungil ker e, Mudulong, betok el chad, mera el betok el chad a omekedong el mei er a shelter el oker el uasei, aika el obliil, ng di ungil a bo el five and six a charm er ngii. El chelecha el taem e sel llechul a sel Animal Control Act er a Koror State a diak a kltukl el di sel a charm er a obliil. Ng di, ng dirrek el mla ngar er a uldasu tia el kid el uasei, maybe ng locha kired el kuk mo loliang el uasei ng tela el charm a. Ng ngar er ngii a caller, sebeched el mo er. Kalebong. Ke ungil tutau, caller, ngar er a air. Me a ungil tutau e, a di kerik a di uasei, a dengua bilis el eko me ng ta mera el ngisel e ng tela a cheral. Me a ungil a kerik a caller. A bilis a omenguu el mei el nurer er ngii e ng 35 dollar. 35 dollar a cheral. E me a ungil a omekedong el mo er a tia el obis er kid er a Koror State Animal Shelter. A lsekum ng somiu el omotk, e kmal kirir el rullii a appointment er ngii le ng kirel di sel tutau e ng mei, aki motk e observe el mo afternoon e kom mei. Me a lsekum ng ngar er ngii a soal el omotk el a chermel bilis e ng katu e le call er sei kid el 488-5645 el rullii a appointment er ngii el obengkel ngike el redil er a front er kemam el sebechir el me a chermil mei. E, Mudulong, melekoi er a, Russ a melekoi er a cheral me a sel kuk teletelel a botk er a charm. E kede mera el mereng a sulir a remengeteklel a Koror State. Kede kmal di tuobed er Belau el mo er a Guam. E ngar er a Guam el mera el mo. Aike el surgery el omotk er a bilis me ng mo diak el omechell. Aike kot el iasui er ngii er a Guam el mong a ngar er a 800 dollar. A obetkii a chimo el bilis. A obetkii a chimo el bilis. E kid a mereng a sulir tirke el mengeteklel a Koror State, a governor me a rechad er a Olbiil el meskid tia kid el char el kongei tia kid el char el dobang el olengeseu er a buai el kirel tia kid el ureor. Okay, ungil tutau, caller, ngar er a air. E, me a ungil tutau, e, ng di kora kemiu el ngar er a Palau Radio el di mo er a Salvador Tellames, a Mudulong, me tirke el chad er a Ngerel Belau er a Palau Wave, me kemiu el guest. Ak mla rongesmiu me tia kid a bleketakl el uldesuek el chad el kmo uldesuek el eko. Ak mo mededais e ko el eko me ko mei, me kom mesa a ureor er a blik, e merekong e me aike el bub er a bilis el mei e le ng soak a a debedechem a ilel bilis, e le ngak a bek el tutau el ak mla order a 1 yard el er a last year, el moktek a kulab el melakl a bilis. Ng diak el ngerang, bek el sils el di kulakl me lmuut er chelechang. Kemiu tia el mla ouchais el uase kede, ngii di el chad er a beluu er a Oreor el soal el nguu a lomdechem a ilel bilis er a Maori, a Obliil me a Maori er ngak a di mo mekedong el mei me aki kekong, e mesa a Maori e merekong el trap. Me kmal ungil, ng mla mo medengei me ak ready el kirel tiang. Me kemiu a kiru ready el kirel sel kumekedong el eko e kom mei. Ongerung, ak mla mo medengei el uaseng kemiu a dirk kom close, kom dirk open. Me tia kid e ng ngar er ngii a chimo el cheremek el bilis el dirrek el kuk di kekerei, ng di soak el bo er ngii a attack er ngii. Ochei, me ak dirrek el ready el omekedong el eko me a lechub ak nguu a cheremek el eko, me kom mesang e merekong el loia attack er ngii. Ongedei, mera el betok a bilis. Engdi ngak a ngar er a mong e ng ngar er ngii a obekuk el milngai a bilis. Me sel bebil e ng omekedong el mei e se, me domenguu er aika a bilis. Ng di kuk diak longai aika el bilis el mera el mekesosong. Mo mekeroul, mo meklou e merekong e. Me ngak, ng di er chelecha el taem e ng kora betok a keled me ng diak longai a bilis. Me aike kid a di ongtik el eko er kemiu el chad er a Animal Center er a Koror State. E kom kmal mesulang, e mo ungil a dengua er ngak el eko er a di chelsel chelecha el buil. Kom mesulang e melemolem e dorrenges el bek el chad. Udelong, kmal mesaul a caller, aki kmu er ngii el uase aki kmal mengiil er a dengua er kau, ng diak mo call el mer kemam. Se part er a ureram el mengedmokl er ngii el service el mo er a rechad el kiei er a chelsel Oreor el mengedmokl er sei kid el service, me aki kmal mengiil er a dengua er ngii, me sel call aki mo me aki chedecheduch, e merekong e take care er sei kid el kuk report er ngii er a bilis. Kom mesulang. Ngar er ngii a rechad el bedul oker el kirel aika el bilis el mo smecher. Le te kmo el uaseng beluu el di osisiu el bilis e mo kaubuch. Me ng ngar er ngii a obla betik el ua ikakid el bilis el smecher e ko me a lechub e ng klou a breeding er aika kid el di osisiu el bilis el uchul e ng mo kora mekngit a bdelul a bilis me a lechub e ng mo soal el omang, a lechub e ng diak el mo osisechakl. Ng uaisei, ng ngar er ngii a ki bla mues e Mudelong, becherek, kuk ask er a Urasem el share, le ng ngar er ngii a chimo el kekerei el bilis el ki mulebang er a chelsel a kakid el ki mulebang er a shelter el kmal kora mlo meketeket el taem el ki mo obang e omes er ngii, le ng sei kid a ki mulemdasu el uasei, sei kid el inbreed er a charm el kmal mla mo kaiuekeed e kede di omekbuch. Sei kid a mle uchul a rektel ngike kid el charm. Me aki uleba el meketeket el taem e omes er ngii me ngka a ki mulsumech er ngii e omkar er ngii, me ak mo dersii el mo er a Uras e me ng kuk mo smodii sei kid el teletelel ngkei. Oh, mesulang, Chairman. Sel rechad er a beluu a blechoel breed a bilis, el ungil bilis. Ng di te blechoel obes el kmo el uase kuk el ngelekel chimo el bilis e ng diak lungil a dolab el mei e de breed. Le ng sel bebil e ng mechell el ngii el rokui el di mechell el mla mo smecher el rokui. Me a lechub e mechell e merael me klou el ungil el di merael mei el mo diak lorael, me a lechub e ng stop a bita el chimal el oureor, ng mo diak lomes, aikei a symptoms er sel dung inbreed el ng di osisiu el charm e te mla kmal mei. Ngka el ki mla experience er ngii el mla rechad a mla nguu el mei el kmo ngkang a mirrael el mla mei a 4 months el bilis e dikea el sebechel. Me aki ngiluu el mei me ng ngar er ngii el buik er a ureram el ngklel a Darel el kmal mesesel. A ua lulsumech er ngii e te mera el oba el mei el mo start el merael, me aki mla mo X-ray, mla mo rokui, me a toktang a mla check er ngii el diak a di chimo el ngera el telemall er ngii. Ng di ngka diak el sebechel el mekiis el mo merael. Ng omengur e mlim a rael me ng meruul el rokui, ng di ng diak el sebechel el mekiis el mo merael. Me aki kora mlo interview er a chad el oucharm er ngii e ng dilu el kmo ng aika el bilis el ulab el breed a di ngelekel a chimo el bilis. Me aki olengit er a rechad er a beluu el kmo a lsekum ng somiu el breed a bilis e me lak a molab aika el di ngelekel a di chimo el bilis me a lechub el close relative. Le ng sel letobed a bilis e ng diak dodengei el kmo ngkang mo smecher a lechub e ng kuk di telkib e ng mo er ngii a rektel el bo demechesang er ngii e mo chubur a charm, chebuul a charm el uaisei a teletelel. E ki bai olengit el kmo a lsekum ng ngar er ngii a chermil bilis e mngai el mei me lobotk. Ngka el lobotk el chermil bilis e ng lmuut el ngalek a temel kiei el obengkem. Me ng lmuut el mo kemanget a klengar er ngii. E dirrek el obetkii a chermem el bilis e ng mo diak el bekesechesecher. Me a lomengur e ng kuk diak el sal mo mengar a klou el kall e bo el meklou a bedengel. E mo diak el, especially el sechal el bilis e ng mo diak bo el tobed el mo, el ngar er ngii a sakari, mo diak bo el tobed el mo kuk bo mechesang e ng mla mo betok tirke el oucharm a sechal bilis. El mo dibus a chermir e te me kmo a kemam a mla mo charmam, e kmo ng diak, ng kora dirkak a ta el ki me kora tir a kang e mo ngii er ngii e kele kuk blo loilil. E sel bo lemerek a 1 week, 1 week me a tedobech, e a loba a chermel el me kmo a se, ole ke mla mermei, e di ngka di telemall. Sei kid a kuk kngtil sel lsekum a chermed el bilis a dirkak lobotk e de mecherei me ng omibais, sel lebo er a sakari el mei e ng kede di omechur aika el ribs er ngii, e ngii a di mei er a bdelul e di telabet el mei er aika el ochil. Me aki kmal encourage a rechad el kmo a lsekum kom ngar er ngii a chermil bilis e moutang el call el mei me de ruul a appointment e botk. Dirrek el omdasu er tia el bkul a rael er Oreor a ng di mla mo bilis el meliuekl e aki dirrek el sel kim tur aika el hang tirka el chedemam el ngar er ngii a bilis e bo loker el kmo ikang chermir a rua tang a tun neighbor a mo kmo se ng diak, aika diak el chermam. Diak el chermam, me aki olengit el kmo a lsekum ng mla mo chetimil el oucharm e call me ki me kom ngai. Lak di le ngar er a chelsel a hang el omibais me luchul el breed a komi, bo ngeterir a rechad el exercise. Ng ka di keikid e dolengit me a rechad el lak el inbreed a bilis e kmal mekngit. Ka donguu ngka el caller e. Ke ungil tutau caller, ngar er a air. O, me a ungil tutau, e Muteblou, me a Lawrence er a. A lsekum me a ungil, me kom kmal mesaul e. Di kora ua sa el oker el uasei. Aika el doucharm a bilis e ng kirel lulak er a sel area el kid a kuk ngar er ngii. A lechub e ng sebeched el doucharm a bilis e mechei me ng di roam around el mo er a neighbor, me a lechub e ng ngar er a rael, a lechub e ng tuobed el mo er sel loker er ngii el uasei 1 week el mo diak el, me ng ngar er a sakari er a ikel kuk bebil er a obliil. Le ng kmal klou er chelechang el rechad a ousbech, a rechad er a, especially a rechad er a ngodech el beluu me a ngar tia el bita er tir. E tirka a ousbech aika el bilis el mla mo kar a blirir me a urerir. Me ng sel klebesei, aika mengerudech, e bebil te mera el mengit a bul. E tir a otobed. Me ng kora soad el oker el uasei ng ngar er ngii a kora a rolel e ng sebeched el mo, ngar er ngii a llach el sebeched el mo kora slow down tia kid el bilis el roam around, el di olomak a cheremed, ngar er ngii a, ng diak kudengei me a kuker. Tia kid el uasei, ng kirel a bilis, oucharm a bilis, e ng kirel ngar er ngii a lease er ngii tia el olbiil me a kirel lulak. A lechub e ng sebechel di doucharm a bilis me ng di ngar er a ngklel, e kid a mecherei me ng cheremed e mengelekela er a beluu. Me kmal mesaul. Mesaul a caller e Mudelong e sel keril a mera el uaisei, a bilis a kirel contained er a property er a owner. A lsekum kau a bilis, a bilis a kirel mera el di ngar er a property er kau. Ngar er ngii a sei kid el uaseng mengerodech e mla mo ngar er ngii a bul, a tilechang a sebechel el kuk dmaut er sel llechul a nuisance, a sebeched el a lsekum ng mo omengerodech el obother er kau er a klebesei a liuem me a ngerang klel, e ng sebeched el dmaut er sei kid. Me ng ka mo oudengua el mei, e bo dekaodengei e desa el mo ungil, e bo dodengei el uaseng kuk ngera el step a sebeched el kudmeklii er a after er sei kid el kede mo mengedecheduch el mo kaodengei, e mesa teletelel, e mo kuk kaodengei el uaseng kede mekerang er sei kid el mong. Sebecham el ngosukau er sei kid, ng sebecham el mo mesterir tirke el owner er a kid el farm, e ouchais er tir el uasei, a lsekum ke keep er a chermem, e ng kirem el clean er ngii, ng diak el bo er ngii a bul el mo er a tonari, osisiu el taem, e ng keep er ngii, me ng diak el bo el bother a tonari er a kuk sel osoel el temel a cheliuau me a lebechiuaiu. E kede smiik a rolel el uasei mekerang kuk mo diak longerodech el olekiis er a rechad. Ng sei kid a mera el uaisei a llach er a Koror State a kmo el uasei ng kirel a farm el contained er a property er a owner er a farm. Me ng a lsekum ng di ungil e koler e mo tang el oudengua el mei me bo de mengedecheduch e de kaingeseu el mesa el uasei me kede mekerang e ngosukau er tia kid. Me mesulang e ng dirkak, ng kora dikea ker el ngar er ngii a kora dirk somiu el lmuut el melekoi e ng sebechir el ousbech er tia kid el taem. Alek, Kbong e Mudelong, me a di soad el omeklatk er a rechad er a beluu, se a tokuni tirka kid el rokui el chad el kiei er a chelsel Oreor. El uasei, sel lulekoi er ngii a Russ, uasei hospital er kid er a farm a open er a Monday el mo Friday, el open er a tutau er a 8 el mo 4 a klok er a kebesengei. E tirke el lolab a chermir el mei er a botka me a lemei er a tutau, e pick up er a kebesengei a ngar er a 8 el klok, le ng kede ousbech er sei kid el after a botka e kede ngar er a recovery, omes el uasei kmal ungil a recovery er ngii, e merekong e send el mo remei. Kede omeklatk er a rechad er a beluu el uasei a service a ngar er ngii, a Koror State a provide er a service el mo er a beluu, er a sei kid el ngiul a farm, a ikel unwanted, me a ikel stray dogs, el merael er a tonari, me mo mekedong el mei. Mo mekedong el mei, e de set up a kid el taem, e de kong. Sel mo mekedong el mei, ng diak a sebecham el promise er kau el uasei ng oingerang aki e kong, le ng ngar er ngii a ikel kuk calls, sel di mla oiak medal mei, me te entertain a ikakid el calls, sel mo el mong, e sel bo er sei kid el temem, e te call er kau e kong. E merekong e ngmai. Kid a rechad er a Oreor a dirrek el ngar er ngii a llechud er a animal cruelty law. Ng diak a sebeched el melemall a farm, ng diak a sebeched el mekngit a farm, mo lmuut er a lak a kelel me a lechub e ng di menga er a sils, ng sebeched el mutaut er a llach el 1 el kluk a kakid el belsel. Sebeched el nguu a call. Oi, Kbong. Ke ungil tutau a call er a ngar er a air. Kmal ungil tutau e Sabai, kau me tirka el guest er kau el chad er a dilis. Kora di melekoi er tia el ongit e place er ngak a ngar er a Ngiwal Road, me ak kora olengit a ngeso el kirel tia el idea. Ngak a oubilis el di chimo er mek, e di kuk neighbor er ngak a kmal betok a chermir. Ng mla mo ngar er ngii a ongeru ng ongedei el cheroll er a kal bilis el neighbor er ngak. E merekong e mei me mengiis er a chemerungel er a blik, e merekong e mechiuaiu er a chemerungel er a blik, e ikang a dongit el tirke el chad el kuk ngar er a bitang, e ng otebetebel, otebetebel, ng mera el mo kora kesib a rengud er aika el dilis. Me ng tia kid a kora idea er ngak el olengit el eko er kemiu, a se ng ngar er ngii a kora rolel er kemiu, kom mei er aika el place er kemam el mei me kom omdech me aika el bilis, or e kom melekoi er a owner el me. E bilis me a ngalek el uaisei. Kom kmal mesulang. Ng kmal mesaul a call er a Sadoi. Kemam a Oreor, kemam a Koror State Animal Shelter. Ki operate el ngar er a eungel a Koror State Animal Control Program. Ng diak a klisicham el tuobed er a ikrel Oreor el mo er a ngii di el beluu el mo oureor er sei kid. Me ng nger ngak el mo er sel keriil ngike el call er, Ak mlo uasei, ng kora meringel er kemam e diak a sebecham, maybe ng sebechem el call, aki meskau a advice, ng di ng diak a sebecham el tuobed el ekong e olengeseu er sei kid. Okay. E ng ngar er ngii a ta er a caller. Oi. Ungil tutau caller, ngar er a air. Oi, me a ungil tutau el eko er kau Mudelong me a rechedam er a Wave Radio, me a rechad er a Koror State, er a tirka el chad er a shelter, a bilis. El ngak a kora di nguu a cheldecheduch el mo er a belngel tia el klengar. Me ng ngar er ngii sel uaseng extermination of Jewish people by the Nazi. Sel kumes a klengar er a charm a rechad er chelechang, e a rechad a mla remuul a llach el omstart el omekoad a charm. Ng ua sel lomeruul el mla er ngii er a Dois el mo er a Jewish. Ng dimlak a ngera el temellii e te otobedii a order el mo melai er tir el mo concentration camp e me ng loia a Holocaust, betok el chad a mla er. But a ker el ekong a uasei tia el teletael el moruul er ngii, tia ng diak el against er a Biblia, tia el mo omekoad a charm. El diak a ngera el rellii, kong kmal di somiu el eradicate aika el charm el sel bo mo omekoad er ngii. E a bilis, a klengar, tia kid a klengar er a bilis. A bilis a diak a future, ng diak di bilis, a rokui el charm a diak a future plan er tir. Te kmal di mekerokl a tutau, e losiik el kirel a kall el mo tia sils. E kuk mo mekiis me a kuk ngar er ngii a mo lengot a klebesei e kuk mechii a remellomes. Me ak kora di nguu a cheldecheduch el mo er sei kid el ng kemam a rekristiano telkib el diak ki mo oumerang a tekoi el omekoad a charm el diak a uchul e kede omekoad. E ng di kemiu a meruul a ureor e a charm a mera el oliul a rakt me a el mo er a rechad, e bo lebetok er a beluu e ng dirrek el mera el uchul a secher. Me ak kora di nguu a cheldecheduch el mo er sei kid el ng kemam a rekristiano me a remeringel kemam a mesa a charm el kired, kid el chad, sel debo er a Biblia, kid a kired el omekeroul er a charm, e omengakl a charm, e me sei a ngerecheled er a rechad el kuk mo er a charm. E kom kmal mesulang e mechikang, kmal ungil a program. Kmal mesaul a caller e Mudelong, e ak mo melasem el mo kmung a, ng diak bo, ak di mo kmung a ikel uldesuek el kirel sei. Sel mo mechiuaiu er a charm. Chelecha el taem, e ng diak di dua se ngka a charm dengul e mei me de bechiuiuii. Kede omes er ngii el uasei, ngka el charm a kuk mo me kede nguu el mecherei er tia el community. Ng ngar er ngii a chad el omekar er ngii, ng ngar er ngii a blil. A lechub e ng soad el mecherei a charm e ng mo er sel community, te olab a bad el omekedabl er ngii e mesebek er ngii, e diak a ngera el lebsang. Ngera el klengar a bo el ngar er ngii ngike el charm. A lsekum ng diak a sebechel el medengei el uasei, ng oingerang a next el meal, ak mo bad er ker e ng diak el nguu a tubab el nguu el oiuertak. Sei kid a dirrek el kired el omes e ng meringel mekngit el ureor sel mechiuiuii a charm le ng dirrek el affect er kid a rechad el meruul er a ureor. Ng di ng ureor el kedmekiil el kirel a chad el mo kudmeklii sei kid. Mesulang, ngar er ngii a caller. Oi. Ke ungil tutau caller, ngar er a air. Oi, ungil tutau e Sadoi, kom a Mister Sato, Sato, kede bek el chad el di mereng a sulir a ungil ureor el loruul er ngii. Kede meringel tekoi, meringel tekoi, ng dirrek el diak el sorir el omekoad aika el bilis me a katu me a ngerang. Ng diak el sel di ngar er ngii a Sato me ki se ngak a mo omekoad a ngerang. Ng a kumdasu e end of the day, ng kid el chad a ngerecheled el kudmokl aikang. Ng kid el chad a mo nguu a bilis el mei, kid el chad a klou a rol er kid el kirel ngka el bilis me a kumdasu e ng kmal di mo er a rechad el oucharm el mo kerekikl, e me a charmir, e me a ngar er ngii a rengrir a charm e te mo kudmokl aika el charmir el mo ungil. E kid a, again, kede di mereng a sulir e ng ungil tekoi el loruul er ngii el telael el mengebokl a beluu e olengesonges a rakt, me kede mereng a sulir sei kid. E Sato, le ngak a dirrek el kmal mo ousbech a ngeso er kau me ke mo mededaes e a sueleb el otechotel er a rebikem me te mei er a blai me te mesa ngike el chermech el bilis olem me a lsekum sel kora mekerur, te mekerur e a lak e de nguu el eko me le bo er a adoption el bo le iuaiua. Kom sulang. Kmal mesaul a caller e Mudelong, e mera el tekoi sel lolekoi er ngii el uasei, a uchul me ng aki me tia mengelechel er a rechad el uasei me de bo tka charm me lak tia kid el overpopulation. Sei kid el overpopulation a mo kudmeklii sei kid el ureor el mechiuaiu a charm le ng dikea aike el charm el diak a chad el soal oucharm e ng di derurt el omeriid a komi, Aike kid a mla kired el, le ng diak lododengei el uasei, me ngka el charm, me ng oingerang a next el kelel. Mo nguu er ker. Te mo msa kelel, mo bad er ker, ng mekerang, e diak el soad a charm el uaisei. Sebeched el nguu ngka el mo last call. Okay. Ke ungil tutau, caller, ngar er a air. E, kmal ungil tutau, kmal mesaul e Mudelong, kmal mesaul a ngilai el chairman sel animal shelter er a Koror State. Ngar er ngii ngike el caller el melekoi el uasei ta er a Kristiano, kodellel a charm. Ng di ngak aikang a charm el dengai el mei e merekong e ng kired el control a population er ngii, le like aika kid el mla mo klou el mla mo mekngit er a society. E plus e ng diak a pet er a definition er a pet er kid a rechad er a Belau. Mo se ng chermech el mei e telkib e ng mla mo kede mesebek er ngii. So, kede di oureng a sulel a Koror State el meruul tia kid el program er a animal shelter, e tia el belumam er a Ngerbeched a dirrek el mla mo omengechel er a stray dogs. Ikel mla mo kora bilis el ureor me di ngar er a delul a obliil. So, kmal mesaul. Mesaul a caller e Mudelong. Mera el uaisei kid, kid a dirrek el contribute el mo er tia el overpopulation er a kid el charm. A uchul me kede mo control er ngii el obang a omechiuaiu, a prevent er a kid el rakt el chimul el mer kid a rechad, prevent er a telemellel a kid el health er a environment er kid el dirrek. Sebeched ngka, kede ua di last e. Sebeched ngka. Ke ungil tutau, caller, ngar er a air. Oi, me dulak kmal ungil tutau, e, Ude, kmal ungil tutau. E, aika el, kede oris a betok el comment er a rechad e, er se kuk suir. Engdi ngak a ngar er ngii a three el chermech el bilis. E a expense er ngii a kmeed el ngar er a $100 a month er a kmal di kelel. E ngar er ngii a regular check up er ngii. E ak remember e Mdulong a kekerei el buik e bo knguu a bilis el mei er a blik e a demak a, aika kid a llechul a demak el mei er ngak el me lmuut er chelechang. Ko se ngilai el bilis, me ngilai el katu, a dimlak mngar er a blim e bo losiik er kau. Ke osiik er tir e melai er tir el mei, me aike el kall el mo ngang a longang, me a bo liuai er tir el omes er a lebo el bad er ngii. E le aike el remek el kldei el bilis e a meklou el bilis, kmal meklou. E kmal di ngar er a upstairs e le ng, aikang a kilai el mo metemotk, e ng di ng kuk mla develop er a habit er ngii, e diak el soal a rechad er a Bangladesh. Totally, e ng kmal against er a rechad er a Bangladesh, me ng sebechel di merael el mei e di cheroid e te nguu er a bul e merekong e mo dechor e oteb me a lechub e ng. Me ak kmal di keep er a tia el second floor er chelechang el diak el soak el temelterir a rechad. Engdi kulekoi er ngii a uasei a kired el nguu sel bltikerreng er kid el mo er a bedenged e nguu el mo er a charm. Le chelecha el mo leko a mera el uaisei, ng mla mo betok el taem el chad a ngoititerir a chad el mo er a Ngetmeduch el ua kelel e merekong e er a bilis e merael. Sel bebil e bo dobetik er ngii e ng kmal di bek el mla me ngelakl e ng okiu el e kuk stop, okiu el e kuk stop. Me ng kede dirrek el kora uasei bo lak el di el sorir sel kekerei el kora bsubsuchel e ungil a medal e ungil a bul e sel lorael el mei el meklou e bo de start el ignore er ngii me lak domsa kelel e ng kora di omkedab er ngii er a mekesong el sab me a mo, e sel bebil er a taem e dues e ng mo mekngit a rengud er ngii le ng kede mle medengei el uasei at one time e aikang a mle chermel a kmo ng tang e merekong e mla mo diak sebechel take care. A dirrek el kumes er ngii e udelei a traffic er a bilis el mo imuul el mo bedul a Irrai er chelechang. A dirrek el, aika mla mo smart me ng merael er sel sidewalk el mlai a diak a footing. E mo merael er a belbul aike el shoulder, aike el cement el mo melid er a belbul. E a bebil er a taem e kede metik el delebechel el merael bedul sel dil a komi er a Imeliik. Me kede kora dirrek el kmal olengit a support er se ua ikei kid el. E ak medengelii a ngar er a mong er a taem er a TT, aika el municipality a kede mle harau a chimo el kluk er a cheremed e ngar er ngii a olbingelel me sel identify el uasei ngka a chermel tang, ngka a chermel tang. E dirrek el mla ngar er ngii a chimo er a beluu er a Belau el dimlak el let er a redil bilis el mo er ngii el beluu. Me ngike el soal ouchar me a dirrek el subedii a magistrate, e ng di te di allow a sal bilis. diak a redil el bilis el mo er a beluu, le ng because ng sei kid el te try el control a ildisel a bilis. Me ak kora di nguu el mo er isei kid e uasei aika el charm a dirrek el osiik a bltikerreng. Either ng katuu, ng bilis, ng malk, ng di el chermem a ousbech er a bltikerreng. Le bilis a mechelebed er di sel lemei, e sel lsekum ng mengit ng tik sel kemril, e sei a olechotel el uasei bo lsal, ak still love er kau. No matter what, I always love you. Sel lsekum a bilis a sel kemril a sei. A di kuk kora ngii a sei, ng kmal betok a kelel a bilis er a stoang. A lsekum ke nguu a chermem el mei e bo msacrifice el omechar sei kid el kall el oba el mo mesang me longar er ngii me bo lsebechel healthy el ungil a teletelel me a bedengel me bo lungil. E kom kmal mesulang, kom kmal mesulang e. A le mesaul a caller e Mudelong, e sei kid sel message el kid a soad el convey er ngii el mo er a rechad er a beluu. Ngka el bilis a dengul mei me a katuu me a ngii di el charm el dengul mei, e debsang a bltikerreng, e ng sei kid a denguu in return. Ng ngar er ngii a earlier, ng ngar er ngii ngike el caller el uasei, aika el bilis a diak a future er ngii. Sel companionship, ngike kid el charm a meskau er sei kid el taem, sei kid a kired el reward er ngii el oba bltikerreng er kid. E sel bo doba bltikerreng el mo er ngike el bilis, e ng mo ochotii a bltikerreng er ngii el mer kid. Ng mo ungil a rengud sel derengesii a chad el mengedecheduch el uaisei kid el oucharm el mera el ngar er ngii er a rengul me a oba bltikerreng er ngii el mo er a charmel, ng kmal mo ungil a rengud el rongesii ngkei, kmal mesaul a caller el share er sel. Okay. Ka bong. Ng kora dikea ker e Mudelong. Me a da, ki bai bo mo mesumech, uchei er a ki mo mesumech, e ng bai somam el ouchais el kmo, el chelecha el taem, ng ngar er ngii a program er a Koror State me a POS. Ki kora mla mo start el dmak el teru el chelechad e merael er a chelsel Oreor el meruul a clinic. Te clinic a omotk a charm el bilis me a katuu el sechal me a redil. El chelecha el taem e te ngar er a meketii, el chelecha el taem e te, e tir a ngar er a meketii el mengiil a bilis el mong e omotk. Te ngar tia el bai er a Useng Seisang. Talambulang. Talambulang. Sel bita er a basketball court er a bdelul a chang. E bai er a Seisang. Bai er a Seisang. Sei kid, te ngar sei kid el basio er chelecha el taem a rechad er a toktang er kemam me ngike el Kasuel assistant er ngii me ngike el toktang er a POS me tirke el assistant er tir el mengiil er a rechad el sorir el olab a chermir el mong e omotk. E me aki ol, 5 dollar a botk. Tia obo er ngii, mo a chermem el mong er chelecha el taem e ng di 5 dollar a cheral. E tir a ngar sel di mengiil a walk in, omngar er a meketii el kmeed e mo outang el oldengelengel el mo, me botk a chermiu. Me a lechub e mngar er Oreor e mkora sebechem el swing by el oba a chermem e bong e mesterir me a lsebechel el obotk e please e mbotk a chermiu. E ng kora di ikakid a mle somam el mei e kuk share el mo er a rechad er a beluu. E a ki olekit me a rechad er a beluu a tokuni er a rechad er Oreor a lsekum ng ngar er ngii a kermiu me a lechub e ng ngii di el ngerang. E mo mekedong el mei er a obis er kid er a Koror State Animal Shelter, e ngii a dengua er ngii a 488-5645, me a lechub e ng 1808. Me a lechub e ng sebechemiu el omekall, e mo omekall el mei er a Ngemelachel, me kuk mesa Ngemelachel, e sel basio er kid er a Koror State Animal Shelter a dirrek el kmal ungil basio. Omei e ng sebeched el kuk kora chedecheduch, e kom mla beches el cheluut, e kmal ungil a cheluut er sel bab. A da di bo er sei kid e kom kmal mesulang, e kmal mesulang e Mudelong.